Ite aji laga khobor tu hoile janai di ase. First te ase, etu tu hoile bishi zarurat ase eneka nahoi hoile bi apni khan laga knowledge karne hi janai di ase. Mumbai aro Pune majo te train journey tu hoile etia bishi bhal hobole ase koa ase. Kile mane etu tu hoile Vistadome coach koina etu laga train berabole ase. Etu Mumbai aro Pune laga tu example karne koa ase hoile bi etu laga train ke introduce kuri dibole karne moi etu laga khobor tu koi ase. Apni khan picture te bi dikhibole pari ase, etu railway laga minister Piyush Goyal para picture dhali dishe. Train etu tu hoile India bishi jaga te dhali dibole etia tu kuri dishe. Mane apni khan train te bera manu khan para janibo, etu ki ase, ekdom train te bera laga tu moikhan fresh ekta napai. Tu etu karne glass khan pura etia tu le dhalibole ase. Aro opor te, matha opor te etu khan te bi pura transparent hobole ase. Ena kurna train te bera time te bishi etu views khan bhal bhal etu sai kena berabole laga tu hoile etu India te eneka la train jaldi ahi jabole la tu dikhi para apni khan etu bi janai di ase. Aro Bangalore te ekjon 17 year old mota tu hoile tai la friend laga birthday te jaise ena koa ase. Hoile bi tate etu drugs biya laga time para etu injection mari dina ase tai la hat te. Etu birthday laga party te jai kena aha piche te 4 din piche te ena tai la hat bishi bikhai ase koina doctor logote ja tu poison ekta biya dhali dina ase koi. To hat tu hoile kati kena phelabole olai jaise ena koa tu dikhibole pari ase, kati kena phelaise ena koa ase. Etu karne yate tai laga family khan para bi claim kuri ase, aro tai para koi ase ki kiba ekta tablet ena thakise koa ase, utu tu mihin kuri na pani te ena mix kuri na injection tu mari dise ena koa ase. Etu karne koa nishina friend khan hoile bi ekdom apni khan jani kena birabole bishi zarurat ase. Koko te hoile bi kunba khan tu hoile eneka apni ke thokabole bi thake, aro eneka specially drinks khan te dawai khan ki dhali na khilaile tu najane. Etu karne bishi hushiar hobole tu janai di ase. Aro Mumbai laga pollution tu hoile etu bad para worse hoise koa ase, biya para aro bishi biya hoise ena koa ase. Delhi laga India te tu hoile sobse biya ase, hawa biya tu hoile. To etu Mumbai te bi biya hoise ena koa tu dikhi ase. Aro etu tu hoile bishi important awareness ase, specially moikhan Naga manu khan karne. Moi logote bishi message ahi ase, DMs khan bi aro comment section te bi ki coin kina bikabo ena coins khan bishi ase koi chandi khan moikhan Naga manu khan laga te. Hoile bi etu moi poila bi moi laga notun channel Yimkhiung Naga te bi tin char mohina age te bi banai na thali dise, kina apni khan ke thokai etu coins purana laga lobole la naam de para. Aro Yimkhiung TV te bi different types of fraud laga tu already banai dise. Etu karne bishi hushiar kuribole janai di ase. Bangalore laga ekjon maiki tu 1947 laga chandi 1 toka bikabole kura time te tai laga poisa hi 1 lakh thokai loise koa tu dikhi pai ase. Utu online te tai laga etu chandi kinibo koa manu para tu 1 crore dibo ena koise koi. To 1 crore apni ke dibo hoile bi paper work alag alag karne apni para moi ke deposit dibo lage ena koina 1 lakh mangi loise. Etu piche te phone switch off aro harai jaise ena koa ase. Etia police para bisari ase. Etu karne ena lade para bachai na thakibi aro koa nishina online te etu saman ki la hoile bi business khan kura time te manu para apni ke poisa advance di na apni para saman pathai ase koile alag kotha ase. Hoile bi apni para 1 toka bi advance para na dibi aro saman apni para kile bi manu khan ke apni poisa receive na kura ke de na pathabi. Etu bishi important ase. Aro coins laga tu hoile apni khan bishi moi yudi thaki hoile bi moi apni khan ke bola koi dia para na koi hoile bi moi olop koi di ase. Coins tu duita kisim manu para loi. Ekta tu collection kuri kena rakhi takhan. Etu khan para loi. Kotha kotha tai para 2000 to 2025 tak rakhibole mon jai ase. To tate kotha kotha beach te ekta 2023 laga tai laga hat te nai bole etu bisari kena loi. To iman khas bi nahoi, lakh pabo, crore pabo, etu khan tu hoile bishi etu misha mishi bi ahe. Aro online te etu media khan tak bi, newspaper khan te bi misha mishi bi thale takhan bi. Etu karne etu khan sob ke biswas kuribole tu nalage. Aro ekta tu poila laga purana laga chandi hoile bi, etia laga hoile bi, utu chandi bana laga tu hoile suna para bana nahoise koile, nahoile silver, pure silver para bana laga nahoise koile, eku value nai tai laga. Etu karne moi koa nishina duita hi kisim ase. Ekta tu tai laga gao etu coins tu suna para bana karne, nahoile pure etu silver para bana karne, etu olop dam para kini loi. Aro ekta tu manu khan collection kurina rakhi bole mon khan tu hoile suna ase ki ase nalage hoile bi etu sal laga lage eneka koina bisari loi. To etu crore lakh pabole tu bishi rare ase, 199.9% tu hoile fraud hi thake. Aro online te para tu hoile apni khan ena laga bikabole koshish nakuribi. Apni para ki ki hoile bi kuri sabole mon ase koile kuri sabi. Hoile bi apni koshish kuri na hoile bi apna details khan nadibi. Nahoile apni 1 toka bi advance para nadibi. Etu hi moi apni ke kole pari ase. Eneka khan laga nahoile alag alag ki ki laga saman hoile bi cash in hand. Apni jon log pai kena ekjon ekjon dia baji kura laga ena nahoile tu ena la tu moi ketia bi recommend kuribole mon nai. Aro etu bi takhan para apni para saman anibi kinibo ena hoile najabi. Takhan hi ahina apna ghor te para lobo koile lobole dibi. Etu ase. Uttar Pradesh te tu hoile etu liquor tu hoile nisha pani bia tu hoile mix kura laga ekdam nahua laga banai kena bishi manu etu khai kena 30 plus manu murishe. Moi apni ke koi dishe last time bi. To takhan pra banai kena biga manu malik khud etu bana manu khan bi etu ki ase toxic laga gas tu hoile takhan etu inhale kurishe, sas lua time te lui kena charjun manu muri kena Tuesday din te dikhishe ena koa tu dikhi ase. Koa nishina ajikali tu duplicate laga hi bishi olai ase, etu pra hushar kuribole janai di ase. Etu la opor te moi apni ke aji bujur te bi koi dishe hoile bi, etia detail report ekta pabole pari ase ki Myanmar laga military khan pra tahan laga against kura manu ekta public khan pra pro democracy khan pra army ekta khulishe tahan ke fight kuribole karne. Utu khan ke atjun manu marai dishe ena koa ase. Aji tak security forces khan pra 873 protesters khan morai dishe ena koa tu dikhibole pari ase. Indian Army khan pra China ke bi aro Pakistan te bi mon dia rakhi kena mane ketia bi war olabole pari ase. Etu karne 1750 futuristic infantry combat vehicles khan tu hoile etu Make in India project te takhan etu banabole ase ena koa tu dikhi ase. India te pra banabo aro tahan pra etu kini lobole ase ena koa tu dikhi ase. Indian Telecom Standards Body, TSDSI khan pra Wednesday din te koi ase ki tahan pra 6G laga UN body ITU radio communication sector khan logote 6G bi banabole laga ekta submit kurishe koa ase. Tahan pra, oi, thik ase, banabole pare, shuru kuribole pare, ena koa pichete shuru kuribole ase. Team Dimapur on COVID-19 khan pra koi ase ki etu tahan 30th of June tak random test corona laga tu etu tu hoile jabole ase ena koa tu dikhi pa ase. Etu karne yate public and citizens khan logote cooperation dibole karne koa tu dikhi pa ase. Moikhan la Chief Minister Neiphiu Rio pra jakali Wednesday din te etu Phek District Hospital te bi oxygen generating plant tu hoile inaugurated kuri dishe koa tu dikhi pa ase. Jakali porson Tuensang te kurishe, etu pichete yate kuri dishe. Center khan pra Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana kuntu PMGKAY koina etu la under te pra 5 kg etu food grain, etu chawal khan, ki ki khan di ase, aro alag saman khan etu tu hoile aro bi uthai dishe koa la tu phase 4 etu uthai dishe, etu tu July to November tak aro bi pai jabole ase ena koa tu dikhi pa ase. Etu laga scheme under te 81.35 crore beneficiaries khan tu hoile labh uthai ase ena koa tu dikhi pa ase India pura te. Aro next ase, moi apni ke etu la opor te bi lagatar update tu dina ahi ase. The Government of India's representative and the interlocutor for the Naga peace talk pra taxation la opor te koa pichete NSCN-IM khan pra reacted kuri ase aro koi ase ki tahan pra etu taxation la opor te ena koa pra Naga political movement khan laga aro taxation right of NSCN khan laga tu hoile criminalize kuri dibole koshish kuri ase ena koi ase. Etu tu hoile tai pra etu RN Ravi interlocutor pra koishe ki taxation uthabole tu Government of India na hoile state government pra alawa alag manu pra tax lobole na pare ena koishe. Jabardasti kurina mangya la tu extortion hobo eneka koishe. Aro etu tu hoile law under te offence punishable ase ena koa tu etu pichete tahan pra koi ase. NSCN-IM khan pra through press release te pra koa ase ki historically saile bi taxation tu hoile etu history te pura deeply rooted ase ena koa ase. Naga resistance movement even before Naga National Council, NNC, age te pra bi etu thakishe ena koi ase tahan pra. Aro NNC time te bi etu taxation tu hoile thakishe ena koi ase. Tahan pra koi ase ki etu tu hoile tax khan tu hoile collect kuri kena Naga people's political movement khan ke 1929 te pra India independent napa age te pra etu tax tu hoile lui kena ena support kuri na ahi ase ena koa tu dikhi pa ase. Aro tahan pra koa ase ki etu taxation laga opor te tahan pra oppose kura laga pra tu hoile etu Naga political movement logote ekta rasta bia kuri dia laga hi ase eneka koi ase. Aro tahan pra etu bi pointed out kurina koa ase ki Government of India khan pra taxation laga opor te monjur na hoi na ena koa la tu hoile FA, Framework Agreement, etu duita majo te pra mili kena kura laga bi etu bi violate kuri ase, etu bi bia kuri ase ena koa tu dikhi pa ase. Aro Nagaland laga Governor RN Ravi pra tu hoile Tuensang district under te 10 ta bishi remote villages side te jaina thake laga bosti khan te basic medical kits khan tu hoile through Deputy Commissioner's office te pra dishe ena koa tu dikhi pa ase. Etia moikhan Nagaland te 1578 manu corona laga bemar pra lagina ase. Hoile bi active cases etu corona bemar pra lagina thakia manu tu everyday moikhan Nagaland te kumti kumti hoina ahi ase. Bishi khobor bhal ase. Nagaland te nahoi, India aro world sob te bi kumti hoina ahi ase. Aji tak moikhan Nagaland te 463 manu murishe aro jakali tu ekjon bi mura la report kura nai, bishi khobor bhal ase etu bi. India te etia 6,27,057 manu hi etu la bemar lagi na ase. Hoile bi India te tu bishi manu murishe, 3,91,981 manu murishe. Etia dunia te 1,13,66,683 manu etu la bemar lagi na ase. Aro aji tak dunia te 39,07,661 manu murishe kotha apni khan ke bi janai di ase. To aji laga khobor tu hoile iman ta thakishe. Apni khan video tu important lagi ase koile apni la friends, family logote share kuribole napahori dibi. Moi la kam khushi pale like kuri dibi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabai na rakhibi. Hodai etu nishina important news update miss na kura sabole karne. Moi apni ke next episode te log kuribo. Till then, apni sob stay strong, stay safe, pray for the world. Kong Nalem, Nagaland.